Tere! Mina olen Marta Piigli ja mina olen Pauligi kommertsdirektor Out of Home suunal Baltikumis. Ja mul on väga hea meel, et te olete võtnud aega, et seda huvitavat filmi vaadata ja ka mina sain sellest filmist sellise põneva ja huvitava emotsioonilaengu, mida ma isegi enam ei mäletanud. Et tuletas see mulle meelde paljus seda, miks ma sellesse kohvimaailma tulin, miks ma siia jäin ja miks see on mulle nii armsaks saanud. Kui ma võtan selle filmi ja enda seost, siis film keskendub väga paljus sellisele inimeste koostööle ja võistlustele, ehk siis nii-öelda barista põhivõistlustele. Aga lisaks barista põhivõistlustele on meil väga palju ka teisi võistlusi, kus ka tegelikult eestlased ja kogu meie regiooni inimesed on palju maailma näinud ja ilma teinud. Kindlasti tõi see film meelde minu jaoks just sellised emotsioonid, mida koostöö ja selline ühistegemine võimaldab, mida me kõik suudame tegelikult koos ära teha. Kui me vaatame ka siin selle Eesti väikesel kohvimaastikul, siis kõik erinevad partnerid on ühtlasi ka omavahel põimunud ja sõbrad ja oleme palju koostöös ära teinud selleks, et Eesti kohvikultuuri edendada. Ja kui me nüüd erinevaid erivõistluseid räägime, siis mis need siis on? Meil on latte art ehk siis kohvi piimakunsti võistlus, meil on Coffee and Good Spirits, mis on erijoogid ehk siis kohviga ja alkoholiga erikohvijoogid. Lisaks on meil Brewers Cup, cupping, kus me maitseme erinevaid kohvisid ja nendes võistlustes on eestlased aastaid võistelnud ja ka väga häid tiitleid toonud. Et siin meil on maailmameister Helge Raava, lisaks olen ma ka ise maailmameister Coffee and Good Spirits, ehk siis mis see tähendab? Tähendab, et nii mina kui Helger oleme teinud ja võimelised tegema maailma parima tiiri kohvi ja siis erinevaid kohvijooke alkoholiga, mille üle me võime väga uhkust tunda. Lisaks loomulikult ka selline kohvide maitsmine. Ja kui me võtame, miks on see üldse oluline, et miks me seda kohvimaailma, miks me neid võistluseid peame ja miks me nendest võistlustest osa võtame, see annab tegelikult sellise võimaluse meil väga sügavuti minna ja selle armastusega jõuda kohvi ehk siis oast tassini. Et kui me ainult igapäevaselt nii-öelda kohvi joome ja me ei tea, mis selle taga ja taustaks on, siis meil jääb tegelikult palju märkamata. Et selle filmiga on ka väga hästi võetud kokku nii selline kohviarmastus kui ka see, mida me saame siis ära teha selleks, et oleks võimalik sellest kohvist ja sellest kohvioast tuua parim maitse lõpptarbijale. Minu isiklik kogemus maailmameistrivõistlustega ja üldse võistlustega on see, et ta võtab ennast täiesti enda sisse. Et sa ei saagi kuidagi sellest nagu mööda ja kõrvale vaadata ja selline pinge ja stress ja selline positiivne stress nende võistluste ajal, et see on kohe väga selgelt meelde jäänud, et selline rividrill ja väga tugev selline harjutamine, igapäevane harjutamine ja kui palju see võtab tegelikult sellist sissepanemise aega ja sellist energiat, et see on nii nagu klaveri harjutamine, et selleks, et mõnda head lugu mängida, peab ju tegelikult aastaid ette harjutama ja tegelikult on ka kohviga see, et selleks, et saada heaks baristaks ja selleks, et tõesti seda kohvitassi väga head kohvitassi pakkuda, peab tegema eelnevalt väga palju tööd ja aru saama, mis selle taga ja taust on. Ja selleks, et nendel võistlustel osaleda ja miks et seal võistlustel ka tugevaid kohti saada, selleks peab olema väga hea balanss. Ja see balanss tuleb mitte ainult sisemisest sellisest armastusest kohvi vastu ja sellest teadmistest, vaid väga selgelt harjutamisest, mis enne tagataust toob ja lisaks ka nendest kõikidest inimestest, kellega koos seda võistlust ette valmistatakse. Ja kui me nüüd tiimidest räägime, siis see Eesti tiim on tõesti olnud väga tugev ja me teineteist oleme toetanud ja aidanud ja juba ka emotsionaalselt, et selleks, et selles võistlustes ja pinges ja ootustele nii-öelda vastu panna, on selline põnev ja närvesööv kooslus. Muidugi see võit ise on lihtsalt, kui seal juba tõesti kõik on ära tehtud selliselt, et see kõik tuleb välja täpselt nii, nagu sa tahad. Kõik läheb isegi paremini, et sa tunned ennast heas olekus ja kõik jookseb, sujub, kõik kohvid voolavad täpselt nii ja jooksevad nii, nagu nad peavad. Ja see lõpptulemus on vääriline sellele, mida ette valmistatud on. Siis kui see lõpuks see võit välja kuulutatakse, siis on lihtsalt nii-öelda veel lisa nii-öelda kirss
ta ei ole eesmärk ju enam omaette, vaid sa lihtsalt tunnedki, et sa oled ära teinud endast kõik ja loomulikult siis on väga hea, et sellele ka pannakse nii-öelda kuldne kroon peale. Kui ma nüüd mõtlen, et mis on minu edu aluseks ja kes mind on palju aidanud, on minu treenerid või coach'id Helge Raava ja Raimond Feil. Nendeta ma usun, et ma ei oleks sellist nii tugevat baastausta saanud, et kui ma võtan Raimondi puhul coach'ina, oli tema tugevus väga selgelt detailide rohkus ja minna täiesti lõpuni selleni, et lihvida iga liigutus, iga gramm, iga sekund sellest kohvist, et oleks täielikult selline lõpptulemus perfektne. Ja samal ajal sinna kõrvale Helge Raava, selline väga hea esinemine, selline idee seal taga, kuidas esitada, kuidas jõuda kohtunikeni, et need mõlemad detailid kokku, detailsus ja tehniline väga hea tase ja sinna kõrvale selline esinemine ja selline presentatsioon, et need kokku annavadki sellise suurepärase tulemuse, et ma usun, et ilma nende kahe meheta ei oleks ka mina täna maailmameister. Ma usun, et tänane Eesti kohvimeistrite kogemus ja teadmiste pagas on nii kõrgel tasemel, et paljud võiksid ka ise maailmameistreid ja tulevasi maailmameistreid toetada, aidata ja õpetada neid selleks, et ka nemad jõuaksid heade tulemusteni maailmas. Ja ma loodan, et te saate siit palju mõtteainet ja võib-olla ka tõuget, et ka ise kohvimaailmas võistlustesse sukelduda. Head vaatamist!